Percaya nggak, bikin rice bowl ala Korea gini nggak sampai 10 menit. Bikinnya simple banget, bahan yang dibutuhin juga nggak banyak. Aku sebut honey chicken rice. Rasanya manis, gurih, caramelize. Let's go kita buat. Pertama, goreng chicken karage. Ini bebas pakai merek apapun yang kalian suka. Buat sausnya cuma pakai saus tomat, madu, gula, garam, air, dan yang terwajib kecap Inggris Asia harum sedap. Karena ini yang bikin rasa masakan jadi lebih otentik dan enak. Pastinya halal dan BPOM. Buat yang bingung mau masak apa, tinggal scan aja barcode yang ada di botol untuk dapat inspirasi resep. Next, tumis bawang putih pakai margarin. Udah wangi, tuang campuran saus tadi. Udah agak caramelize, masukin deh chicken karagenya. Aduk rata, udah jadi sesimpel itu. Tinggal makan pakai nasi hangat. Daun bawang dan wijen ini opsi aja ya. Let's go bestie, cobain resepnya.